Jadi wasit, biar adil nih. Gak mau. Cepetan, biar saya cepet berantem nih sama superhero. Bro, ayo lawan. Ah, udah banyak basa-basi, langsung aja. Ya. Saya ini. Ya. Superhero, terima kasih banyak. Iya bang, sama-sama. Ini superhero bukan saya. Jadi ini superhero aslinya. Udah nggak usah banyak tanya. Di sini kamu mau nganter nyawa kan? Hati-hati superhero. Bangun, bang, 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 bangun, bangun sini, sini, sini. Abang siapa sih? Terus maunya abang apaan? Saya siapa? Nggak penting. Yang penting aku mau bertarung dengan kamu. Tunjukkan kemampuanmu sekarang. Maaf bang, saya bukannya tukang pamer. Buat apaan sih nunjukin kekuatan? Pokoknya tunjukin kemampuan kamu sekarang. Saya kagak mau bang. Kan abang yang nantangin, abang duluan aja dah ah. Pokoknya harus tunjukin kemampuan kamu sekarang. Tunjukin! Saya tetep kagak mau bang, udah duluan aja. Yaudah, kita segitu aja gimana? Oke, siapa takut? Yang menang nggak tunjukin, yang kalah tunjukin kemampuannya duluan, oke? Ya, mah. Bilang dulu, Ja. Aduh, gimana sih lu? Ah, pegangin lo. Eh, ilah. Adela, tenang aja. Kalian pasti ketemu kok. Kan nanti Pak PRT Jaja mau umumin masjid. Jadi tante istirahat aja. Iya. Siapa tahu ntar abis saya umumin di musola, ya. Terus kan warga denger nih. Nah, nemuin si Irene. Bisa diantar ke kemari dah. Gitu. Bener, bener. Jelani akan bantu. Cari anak lu sampai ketemu. Tapi syaratnya satu, kalau si Irena dibawa jin, gua angkat tangan. Ah, saya Irene beneran diculik sama jin. Gua kan bilang kalau bisa diculik sama jin, kalau enggak ya jangan pakai jin jelas. Cep, udah, nggak. Alah, nyari kesempatan aja. Kemari jalannya. Aduh, aduh. Irene. Sabar ya tante ya. Anteng lu dengar. Im, Tante Dela kenapa ya? Irene hilang Bang Rino. Hah? Makanya Tante Dela sedih. Lah coba kok bisa hilang? Emangnya kenapa bisa hilang gitu? Banyak nanya lu. Udah sono. Daripada nanya lu, mendingan cari tuh anak gue biar ketemu. Iya, Tante Dela, ayo ambil motor dulu ya. Sekarang buruan. Im, nitip gerobaknya Bang Dede ya. Emangnya Bang Dede kemana? Iya, ada, iya, ini langsung nyari nih. Assalamualaikum. Buset dah. Holang. Apaan? Aduh, jadi wasit, biar adil nih. Gak mau. Cepetan, biar saya cepet berantem nih sama superhero. Bro, ayo lawan. Ah, udah banyak basa-basi, langsung aja. Ya. Saya ini. Ya. Dapat juga kamu superhero. Oke, tenang aja. Saya masih punya yang lain. Rasain ya. Hebat juga. Ya. Rin, bukan RT. Ya ilah illallah Rasulullah. Bawahan. Gimana sih lu orang mau ngomong? Ayo. Teh. Lancip. Ininya kendor. Aduh, ngomong di mana? Enggak lah, lu kagak bisa lu jadi ajudan gua. Cek, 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 cek. Coba, coba. Cash, cash, cash. Lu kata duit, cash. Pengumuman, pengumuman. Masa lu? Apa sih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hukumnya wajib begitu, baru pengumuman. Lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapa jadi lu nyautin? Kan wajib hukumnya. Ya, gua mau ngomong. Ngapa jadi? Ngomong sampai nyuruh. Assalamualaikum. Ya, iya, diem ngapa sih? Ah. Ya terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman, pengumuman. Berita kehilangan telah hilang seorang anak bernama Irene, anak dari Ibu Dela. Barang siapa yang menemukan, harap menghubungi Ibu Dela atau saya sebagai ketua RT. Demikian pengumuman ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, wajib ya. Wajib. Demikian, terima kasih. Halo? Iren hilang. Jangan-jangan diculik sampai Pak Jaja ngasih pengumuman gitu. Oh iya, sekarang kan lagi musim penculikan. Yaudah aku pulang dulu ya. Khawatir sama anak saya. Ya, aku juga. Tenang, masih ada yang lain. Ini yang lebih besar. Selesai ini ya. Hebat juga kamu ya. Suprino, sampai di sini aja. Lain kali kita ketemu lagi. Kamu mau kemana? Mau ke minimarket? Wah, itu jauh loh. Aku anterin aja yuk. Gak usah, Rif. Miranti lagi pengen jalan kaki. Aduh, gimana sih? Ntar kamu capek loh. Ntar aku anterin aja, saat kamu pulang ya. Kok diem sih kamu? Ayo. Sih, Bang Arif, Miranti, lihat Iren nggak? Bang Rino mau kemana emangnya? Nah, coba, ini lagi mau nyari Iren, soalnya katanya Iren hilang. Hah, serius? Gimana ceritanya, Bang? Nah, coba itu, ini lagi Bang Rino cari. Soalnya kasihan, Tante Dela nangis-nangis, Neng. Yaudah kalau gitu Miranti ikut ya nyari Iren. Hah? Loh, katanya kamu mau ke minimarket? Enggak, Miranti mau nyari Iren dulu. Yaudah. Ah, rezeki anak soleh, Bang Arif ya. Mau berbuat baik, dapet yang baik. Neng Miranti, pakai helm dulu. Oh iya. Oh, takutnya ada polisi di seberang sono. Dah. Udah. Oke. Aduh, ini berat banget lagi dimundurin nih. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Mari Bang Arif. Assalamualaikum. Lela. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Roy. Lela. Nenek lu kemana? Laila mau nyari Iren, Bang. Tadi Laila dengar pengumuman di masjid dari papinya Bang Roy, katanya Iren hilang. Hah? Kok bisa? Oh, jangan diculik lagi. Jangan sampai dong Bang Roy. Makanya ini Laila mau nyari. Mungkin aja si Iren itu keasikan main, terus jadi lupa pulang deh. Hah, bisjat noh? Bisjat. Bisa jadi. Ya, Bang Roy anterin aja, Nyok. Nggak usah, nanti motornya mogok lagi. Wah, beda sekarang mah. Udah motornya udah dibawa ke bengkel, udah dioprak-oprak, udah ngacer. Yuk. Ya udah deh Bang, kalau gitu Laila numpang Bang Roy ya. Sekarang kita cari Iren sekarang yuk. Oh, oke.